Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukses semua. Kali ini channel Mr. Mighty DBS akan memberikan sebuah tutorial. Namun sebelum video ini dimulai, alangkah baiknya teman-teman yang belum subscribe, di subscribe terlebih dahulu di pojok kanan atas yang berwarna merah, agar teman-teman tidak ketinggalan video yang saya buat berikutnya. Saya beri waktu teman-teman 5 detik untuk subscribe channel saya ini. 1, 2, 3, 4, 5. Oke, terima kasih yang sudah subscribe. Jika teman-teman menyukai video ini, teman-teman bisa like dan membagikan ke teman-teman yang punya teman. Maksudnya apa ya, Bang? Langsung saja cekidot.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.